Basic principle of pharmacy, topic number 39, self-care and non-prescription pharmacotherapy, self-care in cough, pathophysiology and classification, duration, productivity of cough, non-pharmacologic therapy, antitussive and expectorant, exclusion for self-treatment, pathophysiology. در دیگه بعدش همین دیگه، فقط بعدش smoking cessation. همین. Cough and expectorants, pharmaceutical practice and management. What is the cough? Important defensive respiratory reflex. Potentially اسم منو واسه چون بالا زده. Potentially significant adverse physical and psychological consequences. This is my name, Didi. Important defensive respiratory reflex. Defensive respiratory reflex. Potentially significant adverse physical and psychological consequence. Economic impact. از لحاظ اقتصادی خیلی زیاده. Most common symptom for which patients seek medical care. Common reason for emergency department visit and $1 billion spending annually OTC medication. Important defensive respiratory reflex, potentially significant adverse physical and psychological consequence, economic impact, most common symptom for which patients seek medical care, common reason for emergency department visit, $1 billion spending annually OTC medications. Pathophysiology of cough, initiated by a stimulation of chemically and mechanically sensitive vagally mediated sensory pathway in laryngeal, esophageal and thoracobronchial airway epithelium. Initiated by a stimulation of chemically and mechanically sensitive vagally mediated sensory pathway عصب واگ تحریک بشه in laryngeal, esophageal and thoracobronchial airway epithelium. epithelium larynge, esophagus و ترکه ها. Receptors in the larynx and proximal large airways are more sensitive to mechanical stimulation. Receptors in the larynx and proximal large airways are more sensitive to mechanical stimulation. Laryngeal receptors are more sensitive to chemical stimulation. Complex medullary brainstem network, cough control center. Complex medullary brainstem network, cough control center وجود داره توی کجا؟ brainstem. Process the sensory input and stimulate the motor efferent. cerebral cortex voluntary cough. اگه cerebral cortex تحریک بشه voluntary cough. کاف voluntary یعنی چی؟ داوطلبانه. کافه داره یعنی ما میخوایم، یعنی ما میخوایم که سرفه کنیم. voluntary یعنی داوطلبانه، یعنی ارادی. نان voluntary میشه غیره. حالا voluntary cough میشه کاف داوطلبانه. کاف ارادی دیگه. داوطلبانه چی؟ خیلی ارادی یعنی چی اینجا؟ دیگه پاتوفیزیولوژی آف کاف. یعنی ارادی بود. سربرال کورتکس اطلاعات داد؟ او مای گاد، او لا لا لول ال او ال واو یا علامت قلب برات بزنم. Pathophysiology of cough starts with a deep inspiration followed by closure of glottitis and forceful contraction of the chest wall, abdominal wall and the diaphragmatic muscle. Pressure in the thoracic cavity may reach 300 millimeter mercury. Expiratory air 500 mph velocity. Mucous cellular debris and foreign material are propelled out of the respiratory system when the glottis opens. اگه دهان باز باشه موکوس حنجره زبون آره اگه باز باشه خلاص میاد بیرون دیگه. موکوس و سلولار دبریس و فارن متریال آر propelled out. Typically appears in epoch یعنی coughing fits. Typically appears in epochs یعنی coughing fits. Wow. Pathophysiology of cough classification: acute, subacute, chronic. Acute cough less than duration is less than 3 weeks. Subacute between 3 and 8 weeks yani between 3 weeks and 2 months. Chronic is more than 2 months, more than 8 weeks. Infectious and non-infectious cough in children may be a symptom of aspiration caused by a poor coordination of sucking and swallowing of or esophageal motility disorder.
In children, cough means symptom of aspiration caused by a poor coordination of sucking وقتی دارن lactation وقتی دارن شیر میخورن and swallowing or esophageal motility disorder وقتی دارن میمکن وقتی دارن غذا رو میبلعن یا اینکه esophageal motility disorder که غذا میخواد برگرد. Angiotensin converting enzyme inhibitor cause dry cough in approximately 20% of treated patients. چرا؟ چون برادیکینین تو سرنوا سنسوری نروا برادیکینین دگرده نمیشه. برادیکینین زیاد میشه. زیاد میشه. Angiotensin converting enzyme inhibitor cause dry cough. Systemic and ophthalmic beta-adrenergic blocker. Systemic and ophthalmic beta-adrenergic blocker چه beta-adrenergic چه ophthalmic باشه چه systemic in patient with obstructive airway disease مثل آسما و COPD باعث کاف میشه. Systemic and ophthalmic beta-adrenergic beta blocker مثل مثلا beta 2 blocker دیگه. مثل پروپانولول. سلکتیو تو من الان یادم نمیاد. نه سلکتیو نگفته اینجا گفته کلا گفته بتا بلاکرها باعث کاف میشه. اسمولول پیندولول گلوبلل گفته especially in patient with asthma and COPD. Clinical presentation of cough. Productive cough. Productive cough is a wet or chesty expels the secretion from the lower respiratory tract that if retained called impaired ventilation and the lungs ability to resist infection. Expels secretion from the lower respiratory tract that if retained could impair ventilation and the lungs ability to resist infection. Effective or ineffective, easy or difficult to expel secretion. یا سخته یا آسونه این سکرشن ها رو بیرون کردن این ترشحات ریه رو. The appearance is not diagnostic but are typically clear with bronchitis and purulent with bacterial infection. ولی درسته که دیاگنوستیک نیست ولی تو میتونی خیلی راحت بفهمی که آیا برونکایتیسه یا پورولنته یعنی آیا عفونی هست یا نیست. If the sputum and the secretion has a colorful brownish, bloody or yellowish, this is an infection. Okay, if not, this is just bronchitis. Anaerobic bacterial infection, distinct malodor. Malodor یعنی بوی بد میده. bad odor یا malodor. Anaerobic bacterial infection. Effective or ineffective نمیدونم منظورش چی بود ولی اینا رو یاد گرفتم. Productive cough expel secretion from the lower respiratory tract that if retained که اگر بمونه impair ventilation and the lungs ability to resist infection و لانگی قاد ability پیدا میکنه که چی بشه بمونه داخل که عفونت بکنه. پس ما productive cough یه جورایی خوبه تا سکرشن رو بده بیرون. Clinical presentation of cough non-productive cough dry and hacking viral and atypical bacterial infection GERD gastroesophageal reflux disease باعث non-productive cough میشه. viral and atypical bacterial infection باعث non-productive cough infection میشه یعنی سکرشن نداره. atypical اونجا گفت آن آیروبا حالا میگه آتیپی نمیدونم منظورش چیه. حالا به هر حال viral infection dry cough. اوکی. cardiac disease some medication مثل چی angiotensin converting enzyme dry cough میده. serves no useful physiologic purpose و معمولاً چی no useful physiologic purpose. common complication of cough exhaustion, insomnia, musculoskeletal pain, hoarseness, excessive perspiration, urinary incontinence. urinary incontinence گفتی یعنی احتباس ادرار، اینسومنیا بیخوابی، exhaustion, musculoskeletal pain, hoarseness, excessive perspiration عرق زیادی میکنه. common complication with cough. اینم داره ماسکلو دیدم مایچاش درد میکنه خوف میکنه excessive perspiration urinary incontinence. less common complication is cardiac dysrhythmia, syncope, stroke and rib fracture. استروک میکنه. آره دیگه ببین وقتی که سرفه میکنی یادت میگفتیم که یه دفعه خون به قلب نمیرسه یادته وقتی والسالوا مانور وقتی که سرفه میکنی مثل والسالوا میمونه چون داری زور میزنی یک دفعه خون به قلب و مغز نمیرسه اون وقت احتمال استروک سینکوپ و دیسریتمیا وجود داره کاردیاک دیسریتمیا و شاید ریب فرکچر دنده های طرف بشکنه.
خیلی مواظب باش. may cause prolong the absence of work. شاید باعث چی بشه؟ prolong absence of work یعنی باعث بشه که سر کار نره. absence of school and withdrawal of a social activity and fear that is a symptom of a serious illness, for example cancer and tuberculosis. و شاید ترس از ترس داشته باشه که آیا serious illness باشه، کانسر توبرکلوز باشه، بعد نمیره دکتر، بعد بدتر میشه. treatment of cough. treatment goals: reduce the number and severity of cough episode, prevent complication, symptomatic. سیمتوما رو درمان کن. The underlying disorder must be treated to stop it. ما باید دلیل رو درمان کنیم. The underlying disorder must be treated to stop it. نه دیگه دارو مصرف نکنید که آنژیوتنسین کامرنیکال. No, stop it. General treatment approach: selection of product depends on the nature and etiology. Selection of product depends on the nature and etiology. Antitussive, cough suppressant, ضد سرفه, control or eliminate cough, and choice for non-productive cough should not be used to treat productive cough unless the potential benefit outweighs the risk. For example, significant nocturnal cough. آنتیتوسیوا یا کاف ساپرسنت ها کنترل میکنن یا حذف میکنن سرفه رو و انتخاب میشن معمولا برای نان پروداکتیو کاف، نه که سکرشن ندارن. آنتیتوسیو نه که سکرشن ندارن. should not be used to treat productive cough. نباید برای پروداکتیو کاف که سکرشن داره استفاده بشه unless مگر اینکه the potential benefit outweigh the risk، یعنی بنفیتش یعنی همون بنفیت ریسک ریشیوش بهتر باشه. significant nocturnal cough، مثلا اگه کسی سرفه‌های شبانه significant داره اشکال نداره ولی پروداکتیوه بهش آنتیتوسیو بده. پس آنتیتوسیو is for productive or non-productive cough or productive. If I have a nocturnal cough no problem we can give me antitussive also. Nocturnal cough سرفه‌های شبانه nocturnal. Suppression of productive cough may lead to retention of lower respiratory tract secretion. کاف خوش داشته باشیم ما چیکار؟ من تریتمنت کاف خوش دارم. آنتیتوسیو گفتیم برای پروداکتیوه. نه آره دیگه for non productive. اگر پروداکتیو شبانه است بیا جلو گوش بده یه بار دیگه میخونم. Control or eliminate cough and the choice of for non-productive cough is antitussive. non-productive. برگرد بالا. گفت آن non-productive چیه؟ non-productive cough همون درایه، همون هکینگه. آره اونو فهمیدم که. خب میگه درمانش آنتیتوسیوه. حالا اگه پروداکتیو داری همراه با سکرشن ولی ناکچرنال شبانه است اشکال نداره بده، به خاطری که بنفیت ریسک ریشیوش بهتره. Suppression of productive cough may lead to retention of lower respiratory tract secretion. وقتی پروداکتیو گفتیم در سکرشن میاد بیرون خوبه درسته؟ حالا اگه ضد سرفه بزنی اون وقت suppression of productive باعث ریتنشن نگه داشته شدن lower respiratory tract secretion میشه. اون وقت increasing the risk of airway obstruction and secondary bacterial infection ریسکشو داری زیاد میکنه. موکولیتیک اینجا نباید بدیم. حالا شما اینا فهمیدی؟ بله. آفرین. treatment of cough general treatment approach. حالا پروتوسیو چیه؟ پروتوسیو اکسپکتورانته. change the consistency of mucus and increase the volume of expectorated sputum and may provide some relief for coughs that expel thick tenacious secretions from the lungs with difficulty. بگو پروتوسیو یعنی چی؟ change the consistency of mucus. یعنی زیاد میکنه موکوس ها، تغییر میده غلظت موکوس و افزایش حجم expectorated اسپوتوم میده، میزان خلط اکسپکتورات شده رو زیاد میکنه. and may provide some relief for cough و یه کمی سرفه ها رو کم میکنه. that expel thick این چیزای زخیم ها میندازه بیرون. from the lung with difficulty اونایی که سکرشن لانگ ها سخت کردن یعنی همونی که الان داریم. وقتی کانسیستنسی موکوس کم بشه اینکریز میشه ولیوم اکسپکتوریتد اسپوتوم همچون خلط آوره. اکسپکتوران این خلط آور یعنی پروتوسیو. آنتیتوسیو ضد سرفه، پروتوسیو سرفه آور خلط آور. اوکی؟ وقتی اینا رو میدین که سکرتوری پروداکتیو کاف داریم
variety of dosage form syrup liquid tablet لوزنج همون حالتی بود که چی بود کوچیک و شیرین بود مثل آب نبات oral spray ointment vaporizer solution single entity product هست combination product هم هست حالا combination product antitussive pertussive analgesic antihistamine decongestant combination of antitussive and pertussive are potentially counterproductive کاملا یه چیز یعنی ضد همن آنتیتوسیو و پروتوسیو کاملا ضد همن می‌بینی اون اکسپکتوراند اون آنتیتوسیوه داره میگه آنتیتوسیو و پروتوسیو are potentially counterproductive نباید با هم دیگه داده بشن پس پروتوسیو برای کیه پروداکتیو کاف آنتیتوسیو برای نان پروداکتیو کاف یعنی درای یا وت نان پروداکتیو درای آفرین etiology of cough دلیل کاف classification acute cough دلیلش یا viral urinary tract infection pneumonia acute left ventricular failure asthma foreign body aspiration subacute cough post-infectious cough bacterial sinusitis asthma chronic cough urinary UACS asthma GERD COPD ACEI angiotensin enzyme inhibitor bronchogenic carcinoma carcinomatosis sarcoidosis left ventricular failure aspiration secondary to pharyngeal dysfunction key angiotensin converting enzyme inhibitor COPD GERD همینا UACS یعنی upper airway cough syndrome upper airway cough syndrome چه UAAC اونم که اونها URTI urinary tract infection نیست upper respiratory tract infection upper airway cough syndrome UACS upper respiratory tract infection URTI treatment algorithm cough with the thick yellow sputum or green phlegm قابل درمانه فیور بیشتر از 38 تا 6 دهنه نه اینا اکسکلوژن اگه اینجوری بود بفرستش به دکتر اوکی کاف تیک یلو اسپوتوم و گرین فلژم فیور بیشتر از 101.5 فارنهایت یعنی بیشتر از 38 تا 6 درجه unintended weight loss drenching nightmare nighttime sweat عرق بکنه hemoptysis history or symptoms of chronic underlying disease associated with cough asthma COPD chronic bronchitis foreign object aspiration suspected drug associated cough for more than 7 days cough that worsened during self treatment development of new symptoms during self treatment هر نیو سیمتوم اینا شد بره دکتر medical refer non-pharmacological therapy non-medicated lozenge decrease throat irritation لوزجن چود مثل حالت استرپسیل آب نباتایی که داخلش دارو لیدوکاین مثلا این چیزا هست لوکال انستتیک دیکریز میکنه تروت ایریتیشن هیومیدیفیکیشن مرطوب کردن increase the amount of moisture in inspired air may soothe irritated airways vaporizer medicated vapor volatile inhalant مثل همون اوکالیپتوس volatile inhalant vaporizer این الان چه نوع کافی بود؟ درای کاف کول چی بدیم بهش؟ آنتیتوسیو کول میست هیومیدیفایر less risk of bacterial infection اگر کول میست هیومیدیفایر مرطوبه یعنی اون رطوبت که خواهی بدید کول باشه less risk of bacterial infection من چجوری بخار یخ درست کنم؟ نه منظورش اینه که بخاره گرم همش تو اتاق نباشه خب باکتریا تو جای گرم دوست دارن دیگه بعد میرن بعد میان تو ریه جا خوش میکنن بخار سرد همه بخار دستگاه بخارساز هست خارجیه intervention to promote nasal drainage یعنی آب دماغو بکشی قشنگ بیرون پروموت کنی اگه نمیکشیم اون مدل جار برقی بوده بذاریم از تو دماغ بچه بکشیم این جار برقی بوده hydration less viscous and thus easier to expel secretion hydration اگه آب بریزیم تو دماغ less viscous میشه and thus easier to expel secretion caution hydration in lower respiratory tract infection باعث heart failure renal failure exacerbated by overhydration
اگه کسی بیماری قلبی داره یا رنال فیلر داره یا لو رسپیراتوری ترک اینفکشن داره، بعد آب غرغره بکنه، همون نورمال سالین به استنشاق کنه اینجوری بکشه بالا بعد بده پایین، اون وقت اگزاسربیتد بای اوورهیدشن، اوضاعش بدتر میشه. اگزاسربیتد گفت یعنی تشدید میشه. رابر بولب نیزال سیرنج for babies and children up to 2 years of age. رابر بولب نیزال سیرنج همون بود که مکش میکرد دماغ بچه ها رو خالی میکرد. اسمش چیه؟ رابر بولب نیزال سیرنج. بگو بابل. یه رابری هستش میگم تو رابر بولب. نه این وکیوم کلینر نیست، این رابر بولب نیزال سیرنجه. اوکی. فارماکولوژیک تراپی اورال آنتیتوسیو. بگو خسته شدم. خسته شدم. درای کاف. خسته شدم. چی شدی؟ کنشون 20 دقیقه هم نشده. خسته شدم. بودو ببینم. خسته شدم.